Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дауэгъухэм. Сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ 30 хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцием и нэтыныр еублэ. Ар къызэӏудох хъыбархэмкӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэ Темрезов Рашид къызэрыхилъхьам ипкъ иткӏэ, республикэм цӏыхухэм я хуитыныгъэхэм къыщхьэщыжынымкӏэ хэгъуэгу совет къыщызэрагъэпэщынущ. Мыпхуэдэ унафэ къызэрихьар абы къыжиӏащ цӏыхухэм я хуитыныгъэхэм къыщхьэщыжынымкӏэ Президентым и Советым и тхьэмадэ Федотов Михаил щыӏущӏам щыгъуэ. Фыщызгъэгъуэзэнщи, нэхъ ипэӏуэкӏэ зи гугъу тщӏы Президентым и Советым хэтхэр Къэрэшей-Шэрджэсым къеблагъэкӏэрэ мыбы и ӏуэхукӏэ лэжьыгъэр хэгъуэгум къыщызэрагъэпэщар зэрагъэлъэгъуауэ щытащ икӏи зэпсэлъэныгъэм деж лъэныкъуитӏми тегъэчынауэ и гугъу ящӏащ республикэм и къулыкъущӏэхэм лэжьыгъэ зэфӏахар зыхуэдэм, щӏыпӏэ самоуправлениемрэ федеральнэ купсэхэмрэ зэрызэдэлажьэм, ар нэхъри егъэфӏэкӏуэн папщӏэ дяпэкӏэ щӏапхъэхэм. Тхьэмахуэ къызэднэкӏам Къэрэшей-Шэрджэсым Правительствэм и тхьэмадэ Уэз Аслъэн и къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ. Ар зытеухуауэ щытар Хьэбэз районым хыхьэ Беслъэней къуажэм зэпымыууэ псы ӏэрыгъэхьэнращ, абы сыт щыгъуи уефэфу фӏагъ иӏэу гъэпсынращ. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, федеральнэ программэу мыбы епхам ипкъ иткӏэ ахъшэ зэхэдзэ ящӏу республикэм и бюджетым къыхэкӏыу жылэм метр 1000 зи кӏыхьагъ бжьамийхэр щашэщӏынущ, псы илъэдапӏэу яӏэхэр зэрагъэзэхуэжынущ, ар зегъэкӏуэнымкӏэ щыӏэ камеритӏыр ящӏынущ, псы итыпӏэхэм я хъуреягъыр ягъэкъэбзэнущ. Мы зэгъэзэхуэжыныгъэхэм я япэрей ӏыхьэр мы илъэсыр къызэднэкӏ щӏыкӏэ зэлъэщӏагъэхьэнущ. Зэӏущӏэм деж Къэрэшей-Шэрджэсым Правительствэм и тхьэмадэ Уэз Аслъэн ӏэщӏагъэлӏхэр къыхуриджащ нэхъ тегъэчынауэ пылъыну, зыгуэркӏэ псым зыкъиӏэтыжыӏуэ хъумэ, зэрызыщахъумэну ухуэныгъэхэри ящӏынри къыхилъхьащ. Мэрем кӏуам Правительствэм и унэм и пэшышхуэм Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и къыкӏэлъыкӏуэ ещэщӏанэ зэӏущӏэр щызэхэтащ. Абдежым депутатхэр хэплъащ хабзэ къэгъэщӏ унафэу пщыкӏуплӏым. Ахэм ящыщщ о республиканском бюджете Карачаево-Черкесской Республики на 2017 год и на плановый период 2018 и 2019 годов, об установлении пониженных налоговых ставок жыхуиӏэхэр, нэгъуэщӏхэри. Куэд щӏакъым Къэрэшей-Шэрджэсым жьапщэ ин дыдэ зэрыщыӏэрэ, мыбы и зэранкӏэ социальнэ унэхэри хэту, ухуэныгъэу 102-щӏым нэсым къутэныгъэ зэхэмыдэхэр къалъысащ. Ар зэгъэзэхуэжынымкӏэ хэгъуэгум къыщызэрагъэпэща комиссым хэт ӏэщӏагъэлӏхэм къызэрырадзамкӏэ, жьапщэм ди республикэм хэщӏыныгъэу сом 1 000 000 и уасэ къыхуихьащ. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, дуней къэхъукъащӏэм нэхъыбэу хиубыдар Черкесск къалэращ, Абазэ, Нэгъуей, Адыгэ-Хьэблэ, Прикубан районхэращ. Къутэныгъэ зыгъуэтауэ ищхьэкӏэ къэтхьа бжыгъэм щыщу 91 социальнэ ухуэныгъэхэщ. Ахэр сабий ӏыгъыпӏэу 2, щэнхабзэмкӏэ унэу 3, сымаджэщу 2, щӏэныгъэ къыздыщӏах еджапӏэу 3. Къат бжыгъэу зэтет унэу 92 я щхьэхэр тритхъащ, къызэрыгуэкӏ цӏыхухэм я псэуалъэу 100 хуэдиз зэхифыщӏащ. Администрацэхэр зыщӏэс унэу 7 хуэдизи жьапщэм хиубыдащ. Мыр епхащ ипэрейм. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэ Темрезов Рашид дуней къэхъукъащӏэм къыздиша мыхъумыщӏагъэхэмкӏэ республикэм и комиссым хэтхэм, республикэм и вице-премьер Уэз Муратрэ хэгъуэгу МЧС-м и унафэщӏ Чехов Казбекрэ зэӏущӏэ ядригъэкӏуэкӏащ. Зэпсэлъэныгъэм деж иужьрейхэм къызэрыхагъэщамкӏэ, жьапщэшхуэр щигъэтыжа нэужь, дэтхэнэ районми зэфӏэгъэувэжынэ лэжьыгъэхэр щызу егъэкӏуэкӏыныр ирагъэжьащ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, дуней къэхъукъащӏэм зэран къихьар зэгъэзэхуэжыным хэтащ нэрыбгэ щих. Республикэм и хабзэхъумэ къулыкъухэми плъырыныр пылъхьэншэу къызэфӏагъэкӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэм пщэрылъ яхуищӏащ социальнэ ухуэныгъэхэр зэфӏэгъэувэжынми жыджэру пэрыувэнхэу. Нобэкӏэ къатщтэмэ, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм федеральнэ, социальнэ хуэгъэкӏуэтэныгъэхэр зыӏэрагъэхьэфыну нэрыбгэ 92 щӏигъу щопсэур. Абы щыщу 7,192 а социальнэ хуэгъэкӏуэтэныгъэхэр щызу къэралым къыӏэрахмэ нэхъыфӏу къалъытащ. Амыдрей къэна нэхъыбэм нэрыбгэ 902 щхьэдэхым хуэгъэкӏуэтэныгъэ къыхуагъэлъэгъуахэм нэхърэ абы техуэ ахъшэр мазэ къэс къалъысмэ нэхъ яфӏэфӏщ. Къыхэзгъэщынщи, дызыщыпсэу къэралышхуэм и унафэщӏхэм цӏыху щхьэхуэхэм хуагъэлъэгъуа хуэгъэкӏуэтэныгъэхэр лъэныкъуищкӏэ зэщхьэщыхуащ. Ахэр хущхъуэхэмкӏэ къызыхуэтыншэу къызэгъэпэщын, зыздыкӏэлъагъэплъ, зыздагъэхъуж щӏыпӏэхэм зэрыкӏуэну путевкэхэр пщӏэншэу яхуэгъэкӏуэн, мафӏэгукӏэ, автобускӏэ къэзыкӏухьын къызыхудэхуэхэм пщӏэншэу зекӏуэнымкӏэ хуитыныгъэ ятын е зыгъэпсэхуакӏуэ цӏыхур щыкӏуэкӏэ лъэныкъуитӏми тригъэкӏуэдари хуэгъэкӏуэжын жыхуиӏэхэращ. 770 гъэр къызэрихьэрэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу унагъуэшхуэу 190 пщӏэншэу щӏыгу ӏыхьэхэр къратащ. Ауэ мы проектыр зэрылажьэрэ ягуэшам и гугъу тщӏымэ, унагъуэ 1100 щхьэдэхым лъагъэсащ. Нобэкӏэ къатщтэмэ, республикэм и щӏыпӏэ муниципальнэ къэхъугъэхэм тхылъ 392 щӏалъхьащ, 123-м щӏыгу иратащ. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, мыпхуэдэу зыӏэрагъэхьахэм щыпсэуну унэ иращӏыхьынкӏи, хъызмэт къызэрагъэпэщынкӏи, жыг хадэ ящӏынкӏи, хадэцӏыкӏухэкӏым хухахынкӏи хуитыныгъэ яӏэщ. Мы илъэсым унагъуэ хъызмэт къызэрагъэпэщыну щӏыгу хуейуэ 403-м, щыпсэуну унэ иращӏыхьыну 202-м къыхахащ. Сабий ещанэ е къыкӏэлъыкӏуэ къызэрыхъухь унагъуэхэм щӏыгу ятыным хуэгъэзауэ щыӏэ республикэ унафэр къыщащтауэ щытар 2070 гъэращ икӏи 2070 гъэм и июным и 90-м къыщыщӏэдзауэ сабий ещанэ е къыкӏэлъыкӏуэ зыгъуэта, къэзыщтауэ зыпӏхэри яхэту мы хабзэм хиубыдэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и районитӏым, Адыгэ-Хьэблэрэ Нэгъуеймрэ щӏыуэпс гъуэзыр цӏыхухэм яхуэзыгъакӏуэ организацэхэм я лэжьыгъэр щӏагъэхуэбжьащ. Абы и щхьэусыгъуэр мы муниципальнэ къэхъугъэхэм щыпсэухэм я зэхуэдитӏым хуэдизым щӏыхуэ зэрателъращ. Районитӏым.